Pog hogbo tunggal dohot pog hogbo boru-boru. Morsatahi masahali tuan dolok 1000. Dohot datu mobang na pitu manua hogbo bain ribe-ribe nasida. Jadi di papungu nasida maringgit aga 2 hogbo. Dung pungu sude hepeng pinapungu nasidai. Ditu hogon mahepeng itu hogbo tunggal dohot hogbo boru-boru. Dung saut hogbo na tinu hog nasidai magpungu manasida di bagas di tuan dolok 1000. Morhata si gabe-gabe ni pinahani ay sopar jala mangurarat. Dung sun nasida mangan morhata manasida ia dung tatu hogbo ripe-ripe tai ale lai datu mobang na pitu. Behama bainota pagmahatta. Moksa sebulan do manang moksa setahun. Anggo dirohakun ian lai tuan dolok 1000 lehet ma sadabe ta pagmahan asarap moguli hita dinapana dohot digogona gabe mariperi tai moranak boru-boru dohot moranak tunggal ni datu mobang na pitu. Molo dumenggan do songoni bahenota tinggan gabe mapinahatai ditupak debata nina tuan dolok 1000. Dibuat datu mobang na pitu ma hogbo boru-borui pagmahanon na hogbo tugali matadi pagmahanon di tuan dolok 1000. Malhau mangola ti hogbo si pagmahanon nai datu mobang na pitu di dok mahatana gabe mapinahatai dalai mudalan mau. Gabe matutu hipas be mahita dina tuan dolok 1000 dungi mogdalan maibana. Dung nania torop ni taon poripe-ripio ni datu mobang na pitu dohot tuan dolok 1000 mangurarat mapinopag ni hogbo boru-boru na pinogmahan ni datu mobang na pitu. Nunga 10 bilangan na magdidai datu mobang na pitu tubuh marohana neng maliki hogbo na pinogmahan ni tuan dolok 1000 manang songon pangurarat nina pinogmahan nai to sopag nina pinogmahan ni hogbo tunggal. Dung saat ibana go di bagas ni dongan na moribe-ribe dusukun ma ibana songonon nunga piga alel ay pinopag ni hogbo na pinogmahan mi ayanggo na upagmahan nunga 10 pinopag na taho may dalay nunga adong 10 pinopag ni hogbo tai nunga adong iadog na simon si payu di huton ayanggo hogbo na hupagmahan tong dosada maut-out sorap boru-boru maujuhi tatu hog auti nungga 22 nian HP bilangan ni hogboi tina tuan dolok 1000. Ubege datu mobang na pitu magbobok maibana didok ma ba iai hatamia lelai nunga songon na modikon ho di pinopag ni hogbo na pinogmahanmu. Beha mau bahen tung ububai so maranak dihita ay rapta bege do na tinop mu dohot na hutiop dungi didok mamangalusi tutu do hatami alai tibangi madiroham dang dos hogbo tunggal tu hogbo boru-boru ayanggo hogbo tunggal baringin di hogbo ni halak doi datung gabe hogbo ni halak di baringin ni hogbo tatunggali datung dihanai dihita ay songoni do hogbo tunggal ni halak mamaringini hogbo na pinogmahani batung lehonota mapinopag ni hogbo tai deba di halak alani hogbo tunggal na dao mai songoni maturusan ni hogbo na upagmahanon alai rapta bege ido nina datu mobang na pitu holan hata gabe ido di gulut nasida gabe mok pagbadan nasida leleng ni 7 tahun 7 bulan dang mok na menak sai toledo nasida mogora sai suwe bedo nasida dang adong na mahua ay kapsitong bedo na jinujugna dungi modalan-dalan masahali bau si pogos-pogos tu tonga-tonga ni daladang na adogang hudul bau si pogos-pogos ti tonga ni ladang nai taksunggul marohana mira pagbadaan ni poghogbo tunggal dohot poghogbo boru-boru di ida rohana ma di si lilunia karaja na bisuk na peyam manguhumi pagbadan na boron dohot pagbadan na met-met nina rohana ma di bagasan ia manguhum pagbadaanon songon na tag-oto manasida so malo manguhum ati pe na say murai pahatahon
ay nung nga takas binoto tung naso tagbay do guwang anak ni hogbo siyan hogbo tunggal sa matua hogbo bogu-bogu do na tagbahin mo anak behama ulaning gohaku disi uwa huujuni ma ulaning manguhum pogbadan nasidai tagamon siat do ulaning asigo hamida na mida na mau pogbadaani somalo mogot nasida mangalului hanguluan na alai tahe tunghu pe gohana mida pogoson gohana gabe pinaingot nasida molo di pasiat gohana hata si paingot sianiba kadang di hanguluan na doi moloso siat daiba mangai ay molo mangonai hata nibai tu bagasan gohana na nang tung songon na dijua di nasato kendi pausogan na do muse hata i dipudi tutudda liba di nagohana di bagasan dung putus pikiran ni gohana i muli mai bana di patomos magohana tengok tu si bahinon na alani i ditopot mana sida sada di dokma kupong pang majolo pogbadan munai alega janami na pinajopak mahamu diadakan asa masialusan hamu di BG Raja. Ay nung aloja be hamu, jala nunga godang hagugian ni garup hamu. Tole na posomu, somalo mogot mangaluli hanguluan na. Sahata masuhut ni gora na duai matok, alak dia doho da amang, ala nilia ni gohana mogdida. Raja pa raja tumpa tuan pahata goraon. Kagimutun, ia tungho beaba enonmu dang diboto ho guhut ni panghumon gadong nido naso malo tu dia budutonmu ya tung adong di huag ho ina nasirabe apala sigu paga janami unang tuliti yau asini rohaku doi di ho ubain roa umanopot ho apala ala ni nasoada be gadong panganoku ubain na roa utuson dao mai nunga sudah juhutmu sudah idahanmu tole na poso berapa somalo mogot be ia rugi pe ibanian ikon nata na inarugion anggoi di gulut hodo iput ni leang ditapul hoa logo jala di gomako gubo ama ulim disi na manggulut na suada dohamu tibangi ba di oham poranga di dok si pogmahan hogbo tunggal ala so di patuduk tuho pinopang di hogbo tunggal otodo ina di hoi ala nasota bay do hogbo tunggali mangasak songon hogbo bogu pehama pa bay ni nang tung ribu hari ginabian hogbo tunggal dang tagbay saut na didoki ope ale ratu mobang na pitu dang jadi bayeron seleb ni hata tu dongan moripe ay nako takas doi di botoho bea ia soputus di baiko ia raja muloja panganon maho ina datu mabang na pito moloi gowag ni uhum na di botoho dos do na punasa na nakdo datuat unang say mapo aku hatam simidingid ning no hasanga pon dihita ng mangulu magputak-putak dosongan suha si pata tugidjan si pata tutogo tibangi hata di dokmu ay dadai kon gaja si gumgumbus asa pasanga pon dihita nang napogosi molo gowang ni uhum di dok jearoi molo jinua orpe oro doho pajopahon asa siat mo hata gaja dohot manguhum dunginin nama mangalusi atau ni ida majolo pambainmu adigan ma raja mo hata di ari palimana mogdomu mahita diadui nasi pogos dung mangunebe nasida di hatai di pompang mapogbadani pai majupang sapu ni hari pohumani Dungcupang hari ni padani mohara maraja na dua hasurutoni di dongan na raja haposa ni rohana manangi uhum ni bau si pogos manangi uhum ni bau si pogos dungpungu na sira di japani gele asaro bau si pogos yanuta lilian muhusari mangalap rohat tengok tu uhum si bahenon natuna sida na mopog badani alani gele na sogo disuruh akaraja na loloi suruh na mangalapi bau si pogos yanuta hasak si tutuma hata di dok basok da poso itu iban alani bau na
ay songonon madidok pahatop anak ni lapong ko ngol-ngolan raja pa ima-ima ho dagam situtu rohan ni si pogos-pogos mga lusi hatay songonon didok dok matua ka raja na pungui una mamuku hamutu si pogos-pogos aipe roa usian gadong ala ni pogosu dong sunau mangan gadong jala hulion mangan doho pinahaku disipe asarowau nina jadi lau mas na posui pabon hatai tua ka raja na pungui BGI aka raja-raja tarimas mas nasida diula ima muse maksugu na poso nasing humasak muse mapajau ni na poso na papudi sian hata ni na pagcoroi ala aga pesongoni goa ni hata ni pajowi suang do di palabu ati-ati na mangalusi songonon buasa masongoni rimas ni pajowum diau ay dunggo pajow na pagcoloi pito moghobas tuwau niyan matoro ay dungi jugau sian bagas pito hudok api damang pito hudok api damang jadi lilian mabuat sagonan na au ala nalaui dainang tobak mabarbahau kung dibege pajawi hata ni si pogos-pogosi mekil maibana hut murikat pabawon hatai tua karaja na pungui ale pito ihut do si pogos-pogos siat puri tung sahat duo di loluani ibana barat bema mata ni na hut duri dopak ibana dirok gajai ma hatana siang lea ni rohana moglida ay dangadong na sumodorun di ida pangalahona ale anggo bohina minardo cala mok saudara tongam idaun songon pangalahon ni raja na sangap di daun mangelehu maho atongro nung ngangolkolan dohot harsean iba paima-ima ho otpe paujung mauhom siatanon asa muribe hita dungi nila si pogos-pogos mamangalusi hahuaon mai ale raja nami hutau nama jolo muna ituau ay nataksabat to lakaku nakining uban songoni gele ni lakaku ay dunggo pajow na pagjoro pito moghobas dunian au maddogo tuson hape dung di alaman au pito mo poso-poso rodamang ala na ditobaki dainang paulihau cala lilian au patuge-tuges saganon dung sun hupatugei ima au naraon tuson patut ma adon bincang ari ay nanggele doi patuge-tugeon umbege hata naripoti aka raja mogagak manasida huhut madidok jagang mago ay padukon naso dung do ho dihami matua bogu-bogu do binoto mo poso-poso cala se matua bawa do si pailihau asing matutu hamamagom akan ninabe dungi nina si pogos-pogos ma bo jia do hape na songoni au pe atong matoki jia mai tudu atong lambeha maharak na pinacopak nama ko badanon namok jiaan mana sida sianau buasa pola gulut na sida na 7 tahun 7 bulanon pagulut-gulut pinopak di hogbo tunggal ay nunga takas pinoto na sotak pagua hogbo tunggal anak ni hogbo siat butuhana sungun pangago-ago ni hogbo baru di anak na otpe dang pola masih alusan be nasida di hatai ay nunga takas pinoto pada nasidai bungan diringgit do buaton sian hogbo tunggal go di gogona mangula sopak ni pinahat do buaton sian hogbo bogu-bogu nuaing pe sonang be mahamu kai magobo ribe-ribe munai jala mangurarat anggodo honoku pasiki hamuma hogbo tunggal itu bogu-bogu asagada pinahan munai aku di lehen mahogboi pungu-pungu di pagmahan nasahalak molorikot di ibana napa dialak mahogboi siandongan na moribe-ribe sisongoni mabayan hamu tujol wanon unang tubuh aku turun ay tu doson halak nasari pedo halak na moribe-ribe masih sorangan dinna umbegi uhum ni si pugos-pugos ya karaja magtolok nasida mangodotot uhumi jadi sonang matuan dolok 1000 roda tumabang na pitu
payut-ihut ripe-ripe na mordengkan manasida di padengkan raja purum bau si purus-purus. Mga leon piso madatu mobang na pitu tutuan dolok 1000 alaiban na pagmula ni sika magbabag calam mga leon ulos matuan dolok 1000 tu datu mobang na pitu tada di pordengkanan nasida. Ola ni iari mok sangat masih purus-purus di bande bata ay lamok bisuk may iba na paturi-turi dia akan namok perselisihan.